ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē, faʻa aofaki atu pea mei he Maʻananga Kenipela ʻo e ʻUnivēsiti Loʻau, pea kae ʻatā ke hoko atu ʻetau polokalama ko e Toʻonaʻa ki Fale Vavanga, mo ʻetau kaveinga ko e faitoʻo konatapu, pea mo e fili fakapotopoto, ʻi he tō folofola ʻa e Tama Tuʻi Tupou Ono. Pea ʻoku ou fakatulou atu ki he ngaahi ʻotu kaveinga pea mo e ʻi ai ʻi he taumamaʻo taukakapa. ʻAve ʻeku fakatapu ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito ki he matakali Ngunguala, mo e Nāpulio ko nautolu ʻa Kenipela ni. ʻOku ou fakaʻapaʻapa atu ki he Tamasiʻi Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukalala, ko e ʻulu ʻo Haʻa Maʻafu mo Haʻa Ngata Tupu. Pea pehē foki ki he Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala mo hona fale, kae ʻumaʻā foki ʻa e Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia, Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka, ʻa e houʻeiki mo e haʻa kotoa pē, ʻa e kau tauhi fonua, fale ʻa matāpule, kau taki fakapolitikale ʻi muli ni, pea mo e ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku ʻi ai ʻa Tonga kotoa pē. Pea pehē ki he kau taki lotu, pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki. Talitali lelei kimoutolu ʻi heʻetau polokalama ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou ʻi heni pea mo ʻeku fakaafe ki he efiafi ni, ko ʻAhokātoanga Tongafuesia Tupou, pea mei he community Kenipela, pea ko e taha kau taki ʻo e community Kenipela, pea ko e taha ʻo e kau tauhi fonua ʻo Haʻa Havea Lahi. Kae kehe ko e kaveinga ai kuo tuku mai ko e tō folofola ʻa e Tama Tuʻi Tupou Ono, ʻi he ngaahi ʻuhinga naʻa ne tuku mai fekauʻaki mo e faitoʻo konatapu ʻi he fono fakafonua. Pea ʻi he tā e vaʻa tatau, ko e konga ua e kaveinga, ko e tō folofola ke tau fili fakapotopoto. ʻOsi atu eni e fili Fale Alea, fili e kakai, ko e fili eni ʻo ʻetau palēmia ki he taʻu ni mo e hokohoko atu. Kei fiemaʻu pē fili fakapotopoto ko ē ʻi he tō folofola ʻEne ʻAfio ʻi he ngaahi fakaʻuhinga ʻo e fili fakapotopoto. Ka ʻikai te u toe fakalōloa, te u ʻoange ki heʻeku fakaafe mei he Maʻananga Kenipela, ʻAhokātoanga, ke ne kamata mo ne hoko atu pea u toki tānaki pē mo monomono atu pē ka ngaahi fehuʻi ka ko e ma pōpōtalanoa. Mālō ʻaupito, ʻAhokātoanga. Mālō ʻaupito, Palōfesa Lafitani. Kole pē ke u fakamalumalu atu pē ʻi he tala fakatapu kuo fakahoko ʻi he fale ni. Naʻa ku fakamālō atu ko e faingamālie ʻo e efiafi ko eni. ʻE maʻu e taimi ko eni ke u kau mai ai ki he polokalama. Ko e ʻuluaki fuofua taimi foki eni ia, ʻe Palōfesa Siosiua Lafitani, ke u kau mai ai ʻi he polokalama ko eni. Efiafi ni foki ko e fakakoloa efiafi ni, ko e fakatalanoa fekauʻaki pea mo e tō folofola eni. ʻOku ʻi ai foki e vahevahe pē ʻoku ʻi ai, ʻoku tuʻu ai e tokanga e fakakaukau e motuʻa ni, ʻe Palōfesa. Ko ia. ʻOku ou tokanga ki he, ko e folofola ko ē naʻe tō folofola ki ai ʻEne ʻAfio fekauʻaki pea mo e drugs. Faitoʻo konatapu ʻi Tonga. Ko ia. ʻOku ongo loloto pea ʻoku ongo ongo ʻikai ke ngata ʻene ongo loloto, ʻoku ongo, ko e ongo ʻoku fiemaʻu, ko e finangalo ia e tuʻi ke fai ha meʻa fekauʻaki pea mo e drugs ko eni ʻi Tonga. Moʻoni. ʻOku meʻa pē eni ʻoku mahino kiate au, ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha meʻa pehē heʻeku fakatokangaʻi he motuʻa ni. Teʻeki ai ke tō folofola pehē ʻa e Tama Tuʻi ia ʻe Pouvalu. ʻIo. Tuʻo ua. ʻIo. Taʻu pē eni ʻe taha ko ʻene tō folofola eni ʻe ua. ʻI he term ko eni ʻo e palēmia lolotonga ko ē ko Pōhiva. Ko e tafaʻaki ko ē ki he politikale ʻoku ʻikai ke u tokanga au ki ai. ʻOku ou tokanga pē au ko e foʻi tuʻo ua eni, ʻene tō folofola. Pea ko e taha ia ʻo ʻeku fakatokangaʻi ko ʻene tō folofola fekauʻaki pea mo e drugs. Ko e meʻa eni ʻoku ou nofo fakakaukau ki ai. Naʻe uki he tama tuʻi ke ngāue fakataha ʻa e fonua mo e kakai, mo e kau polisi, mo e ʻōfisa kolo ki hono taʻofi. He ko e maumau e drugs ʻi Tonga. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ou hanga fakatokangaʻi he meʻa ko eni. Ko ʻetau ʻilo ʻe tautolu ia e maumau e drugs. Ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu ke taʻofi ʻa e feituʻu ʻoku haʻu mei ai e drugs. Ko e meʻa ʻoku ou nofo fakatokangaʻi ʻoku mahuʻinga ia he folofola ʻa e tama. He ko e tuʻi ʻoku ne ʻofa he kakai. ʻOfa he fonua. Naʻá ku fakatokangaʻi e meʻa ko eni, ʻeku nofo ʻo sio ki he taimi naʻe puleʻanga ai e palēmia ko John Howard, ē? Naʻe fakatokangaʻi e meʻa ko eni ʻe Palōfesa. Naʻe ʻikai foki ke tau lava ʻe tautolu ʻo taʻofi e hū mai ʻa e boat people. ʻIo. Ē? ʻEne haʻu ko ē mei ʻĒsia, Southeast Asia, haʻu mei ʻIulope, haʻu ki he ngaahi fonua Middle East. ʻEnau ō mai ko ē ki ʻAositelēlia. Pea naʻe feinga ʻaupito e palēmia ʻAositelēlia. Ko e hā ha founga ʻe taʻofi ai ʻa e hū taʻefakalao mai ʻa e boat people ki ai. Naʻá ku manatuʻi pē mahalo ko ē naʻe ofi he taimi ʻo John Howard hono langa, hono ʻomai ʻa e foʻi system foʻou ko ia ke fokotuʻu e meʻa ko e border security, ē? ʻIo, ʻio. Border force, custom, ko e founga ngāue foʻou ko ia, ko e ʻomi ia mei Pilitānia ʻe John Howard, ʻe Palēmia ʻAositelēlia. Naʻe ʻomai ki heni ʻo ngāue. Ko e ʻaho ni foki ia Pouvalu kuo ʻikai ke toe hū mai e boat people ki ai. Makatuʻunga ia ʻi he malu ko ē e border force. Border. Ko e folofola e tama, ko e folofola, ko e hā ha founga te tau taʻofi ai. Ke tau ngāue fakataha ko e taʻofi ʻo e drugs ko eni ʻoku hū ki Tonga. Ko e meʻa ia ʻoku ou nofo ʻo maʻu e fakakaukau talanoa mei he tuʻunga mātuʻa ʻoku nau ngāue ʻi he border security ko ē ʻa ʻAositelēlia ni, ʻa ē ʻoku fakamalumalu foki ki he Home Affairs, ē? ʻIo. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻe Pouvalu, ko e founga ko ē ke taʻofi e drugs ʻa ē ko ē ʻoku tokanga mavahe ki ai e tama tuʻi. Naʻe ʻalu e tama ki Tonga, ʻalu pē ʻo ʻeveʻeva mei he lēvolo ko eni. ʻO ne fakatokangaʻi e meʻa ko eni Pouvalu. Fakatokangaʻi e meʻa ko e iote. Ko ia. ʻA e iote ʻi Tonga. Tonga. Ko e iote ʻi Tonga, ko e ngaahi fonua foki ko ē lalahi ko ē ʻi māmani, hangē ko Spain mo e meʻa. ʻA e ʻalu ʻa e ngaahi tūfolau ʻa e iote mo e meʻa ko ē nau ō foki ʻi ai e ngaahi mātanga mo e ngaahi feituʻu. Ko e talanoa e tama ko eni, ko ʻene fakakaukau. Ne sio ki Tonga, ko e iote ʻe fiha, ko e 100, 200. ʻA e ō ki Tonga, ko e talanoa ia ʻoku pehē Pouvalu, ko e sightseeing ko ia, ko e whale watch. Mamata ki he tofuaʻa. Tofuaʻa. Ē? ʻE pehē he tangata ʻene ʻalu ki Tonga. ʻOku ʻikai ko ia ia. Ko e feituʻu eni ʻoku totonu ke tokanga ki ai e puleʻanga ʻa Tonga, pea mo e sōtia, mo e kau polisi. Ko e tafeʻanga eni ʻo e drugs ki Tonga, ko ʻenau ʻalu he iote. Ē? Ko ʻenau ʻalu he iote. ʻA ia kapau ʻe ʻi ai ha fakamoʻoni te tau sio ki he foʻi meʻa ko eni Pouvalu. Ko e tuʻo fiha eni ʻe maʻu e miliona, e kofukofu ʻoku tētē mai. Ē? ʻOku hoko ʻa Tonga ia ko e channel ia, pe ko e corridor ia, ki hono fetuku ko ē drugs ʻoku fakafou mai ia he folau ko ē iote. Ko ʻetau potahia tautolu ʻi Tonga ko ia ʻoku fai ai ko e exchange ko ē ʻo e drugs. Ē? Pea ʻoku ʻikai tala mai ha taha ia ʻoku fou mai ʻi he vakapuna. Vakapuna ʻoku tō kita, ʻe Nuʻusila, ko e Virgin Blue, ʻikai. ʻOku ʻikai ke matapoto e fonua ʻa Tonga, hūfanga he fakatapu, ke nau hanga ʻo tokangaʻi e meʻa ko ia. He ʻikai ke maʻu foki ha drugs ia ʻi Tonga, ke pehē ke maʻu ko ha maʻuʻanga paʻanga Tonga he meʻa ko ē ko e drugs. ʻA ia ko ē naʻa ku fakalea ko ē kimuʻa. ʻOku lava ko ē fakatalanoa mo e tamaioʻeiki ko eni naʻe ʻalu ki Tonga, mei custom ko ē ʻAositelēlia. ʻAositelēlia ni. Pea ne sio ko ē ki he iote ʻene lahi pehē. Ko e corridor. Hangē ia ha kiʻi foʻi hala, ʻoku fakafou ai e drugs ko ē, ʻave ia ki he ngaahi fonua ko eni ʻi Southeast Asia, mo ʻAositelēlia, mo fē fua. Ko e feituʻu ʻoku maʻu ai e paʻanga. Ka kuo pau pē foki ke lī ai kiʻi pēketi ki Tonga, he ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi cells. ʻOku ʻi ai e kakai Tonga ʻoku nau tuʻu ke nau tokoniʻi he taimi ʻoku fou ange ai e ngaahi alea ki Tonga. Ki Tonga. Lona. Pea ʻoku ou tui au pē ʻoku ʻalu ʻikai ke mamaʻo mei he, ko e lahi foki e kakai deportees ko ē ki Tonga. Ko e foki atu e kakai pehē ia ki Tonga. Naʻa nau ʻi he faʻahinga life ʻenau ko eni fuʻu vave ia ki Tonga. ʻIo, moʻoni. ʻIkai ke tuʻu mai tamaioʻeiki ko ē naʻe tō manioke ʻo fai e alea ko eni. Ko e alea ia he kakai naʻa nau ʻosi ʻi muli ni, tupu hake heni, pea nau kau he ngaahi kengi, he taimi ʻoku fakafoki ai nautolu ki Tonga. Ko ʻenau foki ki Tonga, ʻoku nau toe ala nautolu ki he mobile mo e ʻū meʻa ko ē. Kamata leva ke nau toe connect nautolu ia ki he ngaahi kautaha lalahi ko ē. Lalahi, ʻio. ʻA ia ko e anga pē ʻene fakakaukau he talanoa mo e tamaioʻeiki, ʻene tala mai ka. ʻE Fuesia, ko e fē, ko e hā e ʻuhinga ʻoku lahi ai e drugs ʻi Tonga? Pea tala mai he tamaioʻeiki kiate au, ʻoku ʻikai ke ʻave ki Tonga, ʻikai ke maʻu paʻanga. ʻOku maʻu pē, ko e meʻa ʻoku lahi ai e fanga kiʻi drugs ko eni ʻi Tonga. Ko e fanga kiʻi kofukofu ʻoku ʻange ki heʻenau kau tama ko ē ʻoku nau link mai ko ē, nau ngāue, ʻio, nau fengāueʻaki. ʻA ko e konga lahi ia ʻe Pouvalu ʻoku mahuʻinga ʻi he polokalama ni. Koeʻuhi ko e kau e tō folofola ʻe tama mahuʻinga ʻaupito. Teʻeki ke u fanongo ha tō folofola fuoloa pehē. Peisi pē ʻene folofola ki he maumau ʻa e drugs. Drugs. Mahalo pē naʻa feinga ia ʻe Tonga ke taʻofi hono fakatau ia. ʻIkai. Ko ʻetau meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau taʻofi, tau taʻofi ʻa e feituʻu ʻoku ʻalu atu mei ai e drugs. Pea ko e assume pē he tama ke te tama ia. Ko e. Ko e iote. ʻE? Naʻe ʻi ai foki e talanoa mei muʻa naʻe sasala mai. Naʻe maʻu e drugs he iote. Pea ko e tama naʻe toe, tama ia ʻe taha naʻe pehē naʻe toe hola ia ki Haʻamoa. Sai, kuo ʻosi ʻomi pē foʻi indication ia ko ia, ʻa e meʻa ko eni ʻoku ou fakatalanoa ki ai. Ko ia. Naʻa ko e foʻi konga lahi ia ʻe Pouvalu ʻoku ou fakatokangaʻi he polokalama ni ʻa e meʻa naʻe tō folofola ki ai. It is very serious. Totonu ke tau tokanga ki ai ʻi Tonga. Mālō ʻaupito ʻa kātoanga. Ko e huluhulu ia ki heʻetau polokalama, pea ʻoku ou tui ʻoku meʻa mai ʻa e ʻEiki mo hotau kāinga mei he ngaahi tapa kehekehe, pea te nau meʻa mai foki, ka ʻoku ou fakafiefia ʻaupito kiate au ʻa e fakatokatoka mai ʻo e huluhulu ʻeta kaveinga ʻi he konga ʻuluaki ko ia. Ka ʻoku moʻoni ʻaupito e fakamamafa ʻoku ke fai. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku mahuʻinga hoʻo lava mai, fiefia ʻa ʻetau polokalama ko eni. Hoʻo kau mai, ko e ʻuhinga ko hoʻo fatongia fakaetauhifonua, pe ko ho fatongia ko e taha ʻetau kau taki ʻetau community he ngaahi taʻu lahi Kenipela ni. Pea mo e anga hoʻo vakai ki Tonga, pea te ta hoko atu ki he ngaahi kaveinga kehe ʻi heni mo Tonga pē. Pea pehē foki māmani. Ka ʻoku ou foki mai ki he poini pē ʻe ua, ʻoku ou fie fakamamafaʻi pē au ke ʻosi talanoa ko ē ki ai. Ko e tō folofola ʻa e tuʻi ki he faitoʻo konatapu, ko e fuʻu meʻa lahi ʻaupito ʻe hangē ʻoku ke talanoa. Ko e tuʻo ua eni ʻene tō folofola mai ʻi he fili Fale Alea. ʻE, kātaki ko e fili Fale Alea, ʻi he huufi ʻo e Fale Alea. Ē? Ko ia. ʻEne tō folofola mai ai, pea ʻikai ngata ai ʻe ʻAhokātoanga ka ne toe hanga ʻo ui ʻa e fuʻu fono, ko e fuofua fono fakafonua ia, ke fakahoko ʻe ha tuʻi ʻi he tau haʻu mai he ngaahi tuʻi kimui ni. Ē, ko Tupou ʻUluaki pē mo e taʻahine ko Kuini Sālote naʻe mahino naʻa faʻa ui e fono fakafonua. Ko e tuʻi eni ko eni kuo ne hanga fakafoki mai. Ka ko e ʻuhinga ko e mamafa kiate ia ʻa e meʻa ko eni ʻoku ke talanoa ki ai. Ke ne hanga ai ʻo ui e fono fakafonua ʻa e faitoʻo konatapu, ki he faitoʻo konatapu. Ko e poini pē ʻe taha ʻoku ou toe fie tānaki atu ka fā. Ko e fakamamafa ko ē, ko e meʻa mahuʻinga ia, ko e maluʻi ko ē ʻo e vahaʻa fonua pe ko e border protection, ē? Ko ia. Pea naʻe ʻasi heʻene tō folofola ko ē ʻi he fono fakafonua ki he faitoʻo konatapu. Ko ʻene folofola mai ki he puleʻanga ke nau fakakaukauʻi, ke ʻai ha ngaahi nāunau fakatekinolosia ke maluʻi e pōtā, mo sio, toe sio ki he anga e ngaahi lao fakavahaʻa fonua. Ē? Ko ia. ʻA eni ko ē ʻoku ke hanga ʻo ʻomai pea ke fakatalanoa ki ai, ko e ʻuhinga ko e tangata ko eni pē mei ʻAositelēlia ni ʻi he tafaʻaki ko ia. Naʻa mo talanoa, ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ʻi hoʻomo talanoa mo e tangata ko eni, ko ʻene hanga huluʻi mai ʻa e mahuʻinga, pea mo ʻene huluʻi mai ʻoku ʻikai mateuteu ʻa ʻetau tokanga ki heʻetau border, ki heʻetau vahaʻa fonua. Ko ia. Pea ko e talanoa ko ē ki he ngaahi ʻiote. Sio ko e meʻa pē eni ʻoku maʻu ʻe ʻAhokātoanga. Ko ʻetau pehē, ʻoku maʻu ʻa e faitoʻo konatapu. Ko e meʻa pē ia ʻoku maʻu, fēfē meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke maʻu ʻi he ʻū ʻiote. Ko ia. Kuo tau ʻosi ʻilo fakamāmani lahi ʻe tautolu ia pea ko ena ʻoku ke toe hanga ʻo ʻomai mo e talanoa ʻa e tangata taukei mo e ʻilo ko ena. Tafaʻaki ʻo e. Ko e ʻalu he ngaahi fanga ʻū ʻiote ia ʻoku ʻikai ke faʻa lava ʻo maʻu nautolu he taimi kotoa pē mo e meʻa ʻoku faʻo holo ʻi hena. Ka ko e fuʻu ʻiote laungeau, tuʻo fiha he ʻaho, tuʻo fiha he uike, ʻoku nau vilo mai ʻi Vavaʻu. He taʻu eni ʻe fiha. Taʻu ʻe fiha. Ē? Pea ʻoku tau ʻiloʻi pē ʻoku tō e marijuana, e cannabis. Ka ko ʻetau haʻu ko ē ki he talanoa ko ē ki he ʻaisi mo e ngaahi faitoʻo konatapu kehe. ʻOku mahino ko e hū atu pea ʻoku ʻi ai e talanoa ʻoku ngaohi Tonga. Ē, ka ʻoku kei fai hono feinga ke fakamoʻoni, ka ko e meʻa lahi. Kapau ʻoku ngaohi Tonga, ko e hū atu ʻa e ʻū meʻa mei fē, hā e lava ngaohi e ʻū meʻa ʻoku ngaohi ʻaki e ʻaisi ʻi Tonga. Kuo pau pē ke hū atu, ka ʻikai ke lava ʻo he ʻoku pehē foki ʻoku nau fakatau mo e hā, mo e hā. ʻA e ʻū nāunau kemikale ʻoku fai ʻaki, ka ʻoku ʻi ai pea mo e ʻū meʻa ai kuo pau ke ʻoatu mei muli. Ka ko e lahi taha, hangē ko e fakamatala, kau fakafoki. Ko e paʻanga ko ē ʻoku maʻu ko ē ʻi Tonga, ʻoku pīnati pē ia ki he paʻanga ʻoku fiemaʻu he kau tila ʻa māmani ke ʻalu ki he ʻū fonua ko ē ʻoku maʻu ai e paʻanga. Pea ʻoku maʻu pē paʻanga ʻi Tonga ka ʻoku ʻikai ke lava fakatataua ʻoku tau lau pīnati tautolu ia hono fakafehoanaki ki he fanga fuʻu paʻanga ʻoku ʻuhinga ai e vilo atu e meʻa ʻi Tonga ʻo haʻu ki he ngaahi fonua lalahi. Pea ko e foʻi fakataumuʻa foki ia, ko ʻetau vakai ko ē ki he ʻalu ʻa e drugs ʻe Poua. ʻOku ʻikai ko haʻane taumuʻa foki ia ke ʻalu e drugs ko Tonga ʻoku maʻu ai e paʻanga. He ko e market lahi foki ia ʻa e ʻalu ko eni ʻa e underworld ko e meʻa ko. ʻOku ʻikai ko Tonga ia ko e fakataumuʻa ko e tāketi. Ko e tāketi ki Tonga. Mālie, mālie. Ka ko Tonga ia ko e fakalea ko e tama ko eni ʻi he ma fakatalanoa ko, it's a corridor. Ko ia. Ko e ngaahi kiʻi foʻi hala. Ko e channel. Ko e kiʻi foʻi holo pē ʻe fou ai e drugs ʻi Tonga. Ko e fou ko eni ʻi Tonga. ʻA e meʻa pē eni ʻoku ou nofo faka-Tonga. Pau foki ʻe ʻi ai ʻene kakai ai. Ke nau look after e customer mo e ʻū meʻa ko ē. Mo nau paasi. Mo nau paasi. Sai, mahalo ʻe lī atu ʻenau kofukofu. ʻA e kofukofu ia ko eni ʻuhinga eni ko ʻoku fakatau ai e Tonga. ʻA e tau pehē foki ʻe tautolu ko e drugs lahi. Sai, ʻoku lahi ki Tonga. Pea kuo afuhia Tonga he meʻa ko ē. Kapau te tau foki ki he folofola ʻa e tuʻi. Naʻa ku nofo ai he foʻi meʻa ko eni ʻe Palōfesa. Tonga need a solution. Kapau ʻoku tau fiemaʻu ke taʻofi e drugs. ʻIo. Ko e meʻa eni. Ko Ko e hā e meʻa ʻoku folau pehē ai ʻa e iote ki Tonga. ʻOku totonu foki ke fakatokangaʻi he immigration ʻa Tonga ʻa e meʻa ko ia ko e pehē, ko e ō atu, ko e sightseeing, ko e ō whale watch mo e meʻa. ʻIo, ʻoku fononga e fāmili ia. Ko e fāmili ko ia, mo e hā, ko ʻenau ō ʻo ʻeveʻeva. Ka ko e purpose ʻenau travel, ʻoku ʻi ai e meʻa ko eni. Pea te tau fakatokangaʻi ʻi he ngaahi fonua muli ni ko eni, ʻoku hū mai pē drugs ia ki heni, ko e founga ia. ʻIo, ko e uike ua pe tolu kuo ʻosi, naʻe taʻofi ai he pōta ko ʻAositelēlia ni, talamai ko e vaka ia mahalo ʻi Perth ʻape. Ko e iote. ʻIo. Naʻe maʻu ai e meʻa. Ko ʻetau fakaʻuta pē, ko e foki pē fakakaukau ʻaku ia, ko e mahuʻinga ia he folofola ʻa e tuʻi. ʻA Kingi Siaosi Tupou Ono. Ko ʻene folofola, ko ʻene tokanga ki he fonua. Kapau ʻikai ke tau fai ha meʻa ki he meʻa ko eni kāinga ʻe Pouvalu. Fakaʻofa e kahaʻu ia Tonga. Tau hangē pē tautolu ia ko e ngaahi fonua ko eni ko Haiti mo e ngaahi fonua. ʻIo, South America. ʻIo, drugs pē mei kau leka. Ko e tō folofola ʻe Nama. Teʻeki ai ke u fanongo au, mahalo pē fakatonutonu mata. Tuʻo ua eni ʻene tō folofola ʻi he temi palēmia. Ko e fakatonu nei ko ē ki ai. Fiemaʻu ē ke nau ʻā. Naʻa ha kole ki he ngaahi fonua ko ʻAositelēlia mo Nuʻusila, ke toe ʻi ai ha ngaahi tokoni, tafaʻaki fakatekinolosia, ko hono monitor e ngaahi vaka ko eni ō mai, pea sivi fakamātoato. Ko e hā e meʻa ʻoku mou ō mei ai ki Tonga? Ē? ʻOku ʻikai ke haʻu ia he vakapuna, he Virgin Blue pe ko e Air New Zealand. Mahalo pē naʻa ko e ngaahi vaka, ko e ʻatu e ngaahi vaka container. Ka ko e iote. Ko e tali e tamanga te nau mali ai e Palōfesa. Ko e tala mai. Fuesia, ʻoku ʻikai ke ha nau ʻalu au ki Vavaʻu, ʻo sio ʻi Vavaʻu, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku lahi pehē ai e iote ʻi Vavaʻu. Ē? Once pē nau ʻilo e kiʻi hala, mahalo nau fai exchange ko e fetongi drugs ia ʻi he potu tahi. Ē? ʻOku ʻikai ke fai ia ʻi Neiafu pē, ka ko e sio eni e tama muli ko eni, ʻoku ko Tonga. Pea toki fai ai e fakafetongi. Ko ena naʻe ʻosi maʻu e drugs ʻi Tonga ʻi iote. Tō taha pē. ʻA ia pau fiemaʻu kapau ʻe fokotuʻu e pōta ʻi Tonga. Fiemaʻu ke ʻai ʻenau vāhenga ke lelei, ke ʻoua te nau toe bribe e kakai ko ē ʻoku nau fetuku e meʻa, siʻi kau Tonga nofo ʻi Tonga. ʻE pau foki ke toʻo e paʻanga ʻe 100 kae ʻomai ʻa e kiʻi tangai. Ko e poini mahuʻinga naʻa ke talanoa ki ai ʻanenai. ʻOku ʻikai fakataumuʻa e foʻi fakakaukau ko ia. ʻOku ʻikai fakataumuʻa e faitoʻo konatapu ki Tonga. Ko e ʻuhinga he ʻikai ko e feituʻu ia ʻe maʻu mei ai e paʻanga, nautolu ko eni ʻoku nau ʻomai e faitoʻo konatapu. Ka ko e foʻi holloway, ko e kiʻi foʻi hala fakavakava pē. Ko ia. Ke fou. Ka ʻoku maʻu foki ai e sēniti hangē ko hoʻo talanoa, pau ke ʻi ai honau ʻinasi e kau tama ʻi Tonga. Kau tama ko ē ʻi Tonga. Pea ko e meʻa foʻou ʻo toʻo honau ʻinasi. Ko e ʻuhinga ka nau fai, ko e foʻi fakakaukau mahuʻinga ia ʻe ʻAkatoanga. Kae, ka nau lava ʻo ʻave ʻa e foʻi faitoʻo konatapu ke aʻu ki he feituʻu ʻoku taumuʻa ki ai. Ki he destination. Ko ia, ko ia. ʻA ia ka ko e meʻa ko ē he ʻoku ou manatuʻi ʻa e tō folofola e tuʻi ʻi he fono fakafonua ko ē ki he faitoʻo konatapu. ʻA ia ko ʻene fakamamafaʻi mai ʻa e mahuʻinga ke teuteuʻi ʻa e ngaahi meʻa mo e ngāue mo e ngaahi nāunau. Naʻa ne pehē, ʻoku mahuʻinga ke ʻi ai ha fanga kiʻi drone. Ko ia. E fanga kiʻi vaka iiki ko eni ʻoku puna ʻi ʻolunga. E fanga kiʻi drone, ē? ʻA ia ko ʻene pehē, mahuʻinga kapau ʻe maʻu haʻatau kiʻi drone ke punopuna. Ko e ʻuhinga foki he ko e meʻa ko ē ʻoku mālie ē, ʻAkatoanga. Neongo ʻoku ʻi ai ʻetau vaka leʻo ʻa e sōtia. Ē? Ko ia. Pea ʻoku pehē kotoa e ʻū fonua. Ka ʻo kapau, ka tau pehē, ko ʻene malu taha, ʻoku fiemaʻu e vaka ia, tau pehē ko e vaka ʻe 10. Ē? ʻIo. Ko e vaka 10, hangē ko ʻetau sio ko ē ki ʻAositelēlia ni ke nau ʻai ko ē malu ʻaupito ʻo siʻisiʻi e toe haʻu ʻa e boat kumi hūfanga, ʻa e boat people. Ko ia. ʻA ia ko ʻetau fakafuofua ki Tonga fiemaʻu ke ʻi ai e vaka ʻe 10 ke lava ʻo taʻofi mo cheki ʻa e meimei vakaiʻi maʻu pē ʻa e hā ko e meʻa, ʻa e ʻiote. ʻA e ʻiote. Ka ko e meʻa eni ʻoku pehē ni. Fiemaʻu e drone, ʻa e fanga kiʻi drone hangē ko e folofola. He ko ʻeku poini ē, ʻia, ko ʻeku poini ē ʻaho kātoa. Neongo ko ʻetau vakaleʻo e sōtia. Ka ʻoku ʻikai ke ne lava ia ke ne maʻu ʻa e ʻiote kotoa pē, ke ne ʻilo ʻiote kotoa pē. ʻA ia ko e ʻiote te ne maʻu. Hangē pē ko e lau ko ē ki he vaka toutai ko ē ʻa e kau ʻĒsia ʻoku faʻa ʻoange. Ko e vaka toutai ʻoku maʻu, ko e vaka toutai ʻoku ʻikai ke maʻu. Ko ia. ʻA ia ko e founga pehē, Palōfesa, ko ʻetau fakatalanoa, ʻe mahuʻinga pē. Ko e tuʻi ʻofa. ʻA Tupou Ono. Ko ʻene folofola ko eni, ko ʻene ʻofa hono kakai. Mo ʻene ʻafioʻi e maumau ʻo e drugs ko ē ki he fonua. Pea ʻikai ngata ʻi heʻene ʻafio e tama, ʻoku ʻi ai ʻene ʻū langi mamaʻo ia ki he kahaʻu. Kapau ʻe fakavaivai ke ʻoua ʻe taʻofi e meʻa ko ē. Ka ko e ʻuhinga ʻeta fakatalanoa he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e ke ta toe unuhi mai fakakaukau. Ko e hā e founga, what we need to stop. Mālie. ʻI hono fetuku holo. Fiemaʻu ke ʻi ai e foʻi solution ki he foʻi meʻa ko ē. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ʻomai e fakatalanoa ko eni ē, Palōfesa. Ko e tangata ko ē naʻa ma talanoa. Ko e tangata mei he vaʻa ko ia ʻo ʻAositelēlia. Naʻe ʻalu ki ʻAositelēlia ki Tonga pea ko ʻene sio he meʻa ko ia. Ko ʻene fakatalanoa ē ki he tama ē kiate au. Naʻa ku sio ki he ʻiote ʻi Vavaʻu. Ē? Ko ʻeku sio ki he ʻiote ʻi Vavaʻu. ʻOku ʻalu pē ia ko Vavaʻu foki ko e hangē ko Tonga. Ē? Ka mahalo ko e talanoa ko eni pehē he kakai eni, ʻe maʻu hala e fakatalanoa. Ko eni ko e drugs eni kuo neveneve ʻi Tonga. We need to know pe ko ʻene haʻu mei fē. Ko e sio eni e kakai mei he aʻusia. ʻOku ʻikai ke tau hanga tautolu ʻo ʻiloʻi e papaʻu ē. ʻE ke sio ki he foʻi poini ʻoku ne fakamamafa mai. Manatuʻi ko e tama tau pehē ko e tama mataotao eni ʻi he tafaʻaki ʻo e border protection ʻa ʻAositelēlia. ʻA ia ko ʻene ʻū sio eni ʻi heʻene fakatalanoa ka ko e ʻuluaki, ʻoku hū e faitoʻo konatapu, ʻoku ʻikai ke hū he vakapuna, he ʻikai ke lava ʻave ha meʻa lahi he vakapuna. Ko ʻene hū ki he fonua, ko e ʻalu pē ʻi he vakataha, ʻi he koniteina, pe ko e vaka toutai, pe ko e ʻiote. ʻA ia ko ʻene poini mahuʻinga. Poini hono ua, ʻoku ne vakai ʻoku ʻikai ke malu ʻa ʻetau maluʻi hotau vahaʻa fonua. Ē? Pea ko ʻene toe fakafehuʻi ia. He ʻoku ne sio foki ia ʻilo, ko e ʻuhinga ʻene talanoa ki he ʻiote, hangē ko hoʻo fakatalanoa. He ʻoku ne ʻilo ko e ʻiote ʻoku kau ia ʻi he meʻa ʻoku ne ʻave vave taha ai ʻa e meʻa ko e faitoʻo konatapu ʻi māmani. Ē? Ko ia, ko ia. ʻA ia ko ʻene talanoa mei he ʻilo, mo e ʻū fakamoʻoni, mo ʻene ngāue he taʻu ʻe fiha. Pea ko ʻene fie vahevahe ko e ʻū mahuʻinga ia, pea ʻoku ke mahuʻinga ko e hanga vahevahe mai ʻetau polokalama, ke meʻa mai ki he fonua. Pea ko ʻetau vakai atu ē, ʻaho kātoa. Ko e puleʻanga eni ʻe fiha, mo e ʻikai ke fai ha meʻa fakamātoato, kae toki kau mai ko e tuʻi, ko e meʻa ʻoku ou mālieʻia ai ʻaho kātoa, ē? Ko ʻetau tala ʻoku tau lava ʻe tautolu ʻo fakalele ʻū meʻa pea ʻoku tau fiemaʻu e temokalati kakato, ē? Pe ko e hā e faʻahinga temokalati kakato ko ia. Ko ia. ʻOsi ko ia. Pea ʻikai ke tau lava tautolu ʻo fai e fatongia ko ē ʻi heʻetau kole ke ʻomai ʻa e mafai pule ko ē kia tautolu. Toe kau mai tuʻi ia, naʻa tau ʻai foki ʻoua toe kau mai tuʻi. He kuo tau ʻosi matuʻotuʻa pea tau poto. Ē? Ka ko eni ʻoku toe kau pea ke ʻilo e meʻa ʻoku ou fatongia ai. ʻOku toki malava ange mo mahino ange mo powerful ange ʻa e ʻū meʻa fakafonua. ʻI he taimi ko ē ʻoku toki kau mai. Ko ʻene ʻikai ko ē ke kau mai tuʻi ia. Hangē ko ē ʻoku lelelele vai pē ʻū meʻa lahi ia he fonua. Ē? Pea ʻoku teʻeki ai ke lea mai ha palēmia ia, ʻo fekauʻaki mo e issue ko eni ʻo ne hanga ʻo tupeʻi mai very serious e drugs. Toki folofola mai pē tama ʻiate ia, naʻe totonu foki ke ʻoua toe folofola mai. Ko ia, ʻoku Kae fai pē ʻe he puleʻanga ia, mo e kau nōpele, mo e kau minisitā, mo e nau Fale Alea. Fale Alea, ʻenau meʻa, ē. Mahalo ko ʻenau moʻua pē foki nautolu ia heʻenau tau fakaʻilo pē mo e ʻū meʻa ko ia. ʻIo, ē. ʻO mole ai ʻa e taimi lahi, pea mo e tau paʻanga lahi, ʻi heʻenau felauʻaki, pea mo e ngaahi meʻa ko eni ko e ʻai ke toʻo kātoa e mafai e tuʻi, ko e ngaahi meʻa ko ia, ko e meʻa ia naʻe tauʻi ia, naʻe matuaʻi, ē? ʻOku ʻikai ke fai ia ha talanoa noa ia. Kae kehe ka ko e tā afe ake pē, ka ko e tā toe foki mai, mahuʻinga ʻaupito, mahuʻinga he ʻoku ke hanga fakamamafaʻi mai ʻa e kau mai ʻa e tuʻi, ko e hā e meʻa ʻoku toe ʻai ai ke kau mai e tuʻi. Ka ko e kau mai e tuʻi, ko e ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ke tau fai e foki. Tau ʻilo e puleʻanga ʻe fiha, ʻoku teʻeki ai ke lava ha puleʻanga ia. ʻIo, ē. Ko e ʻikai ke nau fai e meʻa. ʻOku pehē ni ʻeku ongoʻi ē, Palōfesa. Ko e. Naʻe totonu ke ʻoua toe folofola mai ʻa Tupou. ʻIo. Ē? ʻA ia ko hono moʻoni ʻoku silence, ko e talu mei he, ʻIo, ko e meʻa ē ʻoku ou ʻuhinga ki ai, ē? Mei he toʻo fohe mai e kau palēmia ko ē. Tau pehē ko e drugs foki naʻa tau ʻilo ʻi Tonga, e meʻa ki ai e fonua. Ko e marijuana pē. Ko e tau ʻalu eni ke tau pota hai ʻaisi. Teʻeki ai ke lea mai ha palēmia ia ʻo fakatokanga mai kia tautolu. ʻIkai. ʻO folofola mai tama. Ē? ʻO folofola mai tama ke. Pea ko e ʻuhinga ia ʻetau fakakaukau he ʻaho ni. Tau anga pē ki Tonga ke vakai mai ki ʻAositelēlia ni, mo e ngaahi fonua ko Nuʻusila, ko ngaahi tokoni fakatekinolosia, ke tokoni ki he sōtia, mo e kau polisi ko e ʻātakai ʻo e fonua. Hangē ko e ngaahi vaka tahi, ko e hūʻanga ia ʻo e drugs ki Tonga. Mo e, naʻe ʻi ai ha kiʻi project ʻa e ngaahi fonua pē ni tokoni. Monitoa ngaahi meʻa ko ia. Ke ʻiloʻi. Ke pehē hake pē ʻi ʻote he, pehē ʻi atu pē ʻo sio atu. ʻIo, ko ena ko ʻoku ʻi ai ʻa e kofukofu. Ē? Kuo ʻosi ʻi ai ʻa e ngaahi fonua ko eni ki ai. Ka ke Pouvalu ko e fakatalanoa ia, ko e mahuʻinga ia ʻi he folofola ʻa e tama. ʻOku oʻo. Foʻi lea ia ʻoku mālie. Ko e taimi ko ē ʻoku lea ai ʻoku oʻo ke tapu ange pea mo e tama. Kuo fuʻu lahi, kuo fuʻu tōtuʻa ʻa e poluti ko eni, ʻa e drugs ʻi Tonga. ʻIo. Ka ʻoku ʻikai ke fakatokangaʻi ia, ko e tapu ange pē mo e palēmia. ʻE tonu ke ʻoua toe folofola e tama. Ka ko ʻene folofola ko ē ʻoku ʻuhinga e fakatalanoa ʻi he efiafi ni. ʻE tonu pē ke tau ʻā ki ai e fonua. ʻIo. Moʻoni lahi ʻaupito, ē. ʻOku ou tui ʻe ʻaho kātoanga ʻoku ta aʻu mai eni ki he konga ua ʻeta kaveinga. Ko ia. Te ta toe foki pē ta ke fai tokona tapu, ē? Ko ia. Ka ko e konga ua foki ʻeta kaveinga, hangē ʻoku mou meʻa mai ki ai ʻoku ʻasi atu. Ko e fai tokona tapu, ʻosi ia, kuo ma ʻosi huluʻi mai eni e haafe houa, mou toki hanga moutolu ʻo toe tānaki mai pē ki ai, pea mou hanga monomono, mo kapikapi mai, he te ma toe liu mai pē, ma toe liu mai pē, he ko e ma feviloʻaki pē eni, ko e ma toe vilo mai ko ē he kahaʻu ma vilo mai mo e makumete kava. Ē, ko e ma kiʻi palupalu pē pea mo. Pea tuki pē ha kiʻi efe. Tuki pē ha kiʻi efe ko e fonua ia pea mo fai e ma pōpola. Ka ko e tau aʻu mai ki he konga ua ʻetau polokalama, houʻeiki mo hotau kāinga. Pea ko e konga ua, hangē ko e lave naʻa ku fai ʻanenai, ko e fili fakapotopoto. Ka ʻoku toe ʻomi e ʻaho kātoanga, he ko e ngāue ʻosi e fili ʻa e kakai, naʻe ngāueʻaki. Pea ko e tō folofola pē foki e tuʻi. So, Kuo ʻafioʻi he tuʻi ʻoku tau faʻa fili fakavalevale. Ko e ʻuhinga foki e tala mai e fili fakapotopoto, kapau ʻoku tau folofola mai tuʻi ʻoku fili fakapotopoto, ke tau fili fakapotopoto. Mahino mai naʻe ʻikai ke fakapotopoto ʻetau fili. ʻA ia ʻoku fakapunake, ʻoku tau pehē pē tapu mo ʻEne ʻAfio, ʻoku heliaki tamaea. Mou fili fakapotopoto. Pea tau nofo fakakaukau, ē. ʻA ia ko e hā e ʻuhinga e tama. Naʻe ʻikai ke tau fili fakapotopoto tautolu. ʻOku fakamamatu meʻa ke tau fili fakapotopoto. Kae kehe, ko e poini, kuo ʻosi e fili. Pea ko e sio ko e foʻi fili ko eni ʻa e kakai naʻe hoko ʻe ʻaho kātoa. Meʻa ko e poto e kakai he fili fakapotopoto. Ko e toe eni ʻetau fili palēmia, pea ko e ongo fakafofonga eni ʻe ua ki ai, ē? Ko e foʻi folofola, ko e folofola he drugs, pea ko e folofola ko eni fekauʻaki mo e foʻi fili fakapotopoto. ʻOku te fakamanatu ʻe kita, ko e taimi ko ē ʻoku tupu hake e fatongia, taimi ko ē fili ko ē meʻa, mei he fili Fale Alea ko eni, pousi māfeaki mo meʻa. ʻOku teʻeki ai ke fanongo au ia ki ha folofola pehē. Ko e pehē, fili fakapotopoto. Ē? ʻO mahino mai ai, ʻoku ʻafio e tama, ko e fakalea pē eni ʻaʻaku. Talu e lele mai. Ē? Talu e lele mai, ko e pehē, ko e fili fakapotopoto. Ko e talu e lele mai. ʻIkai pē ke siʻi ʻaʻa ia. Ē? Ē, Pouvalu. Ko e fakatalanoa he fakakaukau ko ia. Ko e pehē pē ko e lea mai ʻe ongo mai tamai. ʻAlu ʻo ako fakapotopoto. Ē? Tuku ā e fakavalevale. ʻIo, ko e foʻi warning, ko ia, ia, ko e warning ia ʻe tamai. Ko e tamai. ʻAlu ʻo ako pea ke ako, ke poto. Pea kapau te ke ʻalu ʻo meʻa pea ke fakapotopoto. Folofola e tuʻi, foʻi folofola. ʻIo, he kapau foki naʻe pehē ʻe ʻaho kātoa. Kapau naʻa tau fili fakapotopoto. Ē? ʻE pehē mai e tama tuʻi. Hokohoko atu e fili fakapotopoto, ē? Ke mahino naʻa tau ʻosi fai. Kae pehē mai foki ia. Mou feinga muʻa ke mou fili fakapotopoto, tuku mai fili fakavalevale. ʻIa, tau palo ai foʻi meʻa ko eni, Palōfesa. You know how serious e foʻi lea ko ē. Mou fili fakapotopoto. Fakapotopoto, ē. Pea ko eni, ko e fili ko eni. ʻOku ʻikai foki ke u faʻa ʻini mai au ki he politiki. Ka ʻoku ou pehē ko e fili ko ē taʻu ni outright ʻaupito. Ko e ʻuhinga ko ē ki ai. Maʻu he kakai. Maʻu kātoa he kakai. Whether pe ko e PATOA ʻe tolu, pe ko e pē fā, pea mo e independent foki ʻe toe. Sai. ʻOku totonu leva, ke tau maʻu leva he kakai. Meʻa talu ko hono tauange mo Siaosi Tupou Nima. Tala mai, ko e ipu ē, mou fakalele fonua. Pea tau lele mai foki mei he taimi ko ē Sevele, meʻa tau mai ʻo uini pē foki he, ko e sio ko ē ki ai maʻu he minority, ē? Ē, government. ʻOsi pē ko ia ia, toe ala mai e houʻeiki ʻo fakalava mai e meʻa. Naʻe totonu ke ʻoua. Tau fakalele pē tautolu, naʻa tau loto ke tuku mai kia tautolu. Pea ko e foʻi uini ko eni. Talu mei ia, mei Sevele ia. Tivakano, aʻu kia ʻAkilisi, pea aʻu kia. Teʻeki ke sio ha fili pē ʻi māmani. ʻAlu atu pē foʻi toko nima ia, ʻa ia naʻe ko eni independent. Ko e meʻa foki ko ʻenau fepehē ko e ʻai paati. Ka ko e talanoa foki eni. Kae hala foki hangē ko e talanoa, ē? ʻIo, ʻaniusolo ia. Hala fakakaukau fakapaati, ē? Pea ko ʻene ʻalu atu ko ia ia toe fakalava mai pē he nōpele mo e meʻa. ʻO puleʻanga leva e toko nima ia kae tuku e foʻi toe ia ko ē, ē? ʻOku ʻikai ke u talanoa, ko e talanoa pē ko e PATOA pe ko e hā. Pe ko e PATOA. ʻOku ou tokanga pē au, pe ko e independent, pe ko e PATOA. Ko tautolu ia, ka hū e PATOA ko e kakai ia. Ka hū e independent ko e kakai ia. Sai. Ko e puleʻanga ko eni, ʻa eni. Nau toe split nautolu. ʻOku ʻikai ke lava ʻo sio pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko kia nautolu. Ē? ʻE totonu ke nau talanoa lelei pē. ʻO toe ʻai ke toe kau mai nōpele. Ko ʻetau longoaʻa ko eni ko hono tolongi ʻe houʻeiki mo e nōpele. Kapau ʻe pehē ʻe he nōpele ke nau stay out. Let them be. ʻOku ke nau fakalele meʻa. Ē? Ka ko e anga foki ē. Ko e tuʻu he taimi ni, so ko e, ʻa ia ko e tuʻu he taimi ni ʻoku toko 12 ʻa Sovereign, ʻa Huʻakavameiliku. Ē? ʻIo. He haʻu mei ʻaneafi ki he ʻaho ni, toko 12, ʻa e pea kuo nau ʻosi, naʻe ʻasi mai nautolu, nau ō fakahū ʻenau form candidate ko Huʻakavameiliku. Pea toe leva e toko nima. ʻA ia ko Eke ia mo e toko fā. Ē? ʻA ia ko e tuʻu leva he taimi ni, ko e houʻeiki nōpele leva. ʻA ia kapau te nau ʻalu ki he toko nima, ʻe ʻalu hake ia toko 14, ʻe tokolahi ia ʻe toko 12. Pea kapau te nau ō ki he toko 12, ʻe tānaki hifo e hiva ki he 12, ē, so ko e fuʻu fika lahi ʻaupito ia, ē. ʻE ʻalu leva ia ʻo fiha 21, ē? Pea toe leva e toko nima pē ko ē. Ka ko e anga ko ē tuʻu he taimi ni. Ka ʻoku kei ʻomi pē ʻe ʻAhokātoanga ʻa e foʻi fakakaukau ʻo e fili fakapotopoto. Ē? Ko e ongo fakafofonga lelei ʻaupito eni ia. Ka ko ʻeku lau ʻaku ia ʻi he poini ʻa e tuʻi, ʻe muimui mai pē ʻa e fili fakapotopoto ia heʻene haʻu mei he fili fakalūkufua ʻa e kakai ʻo haʻu ki he fili palēmia. Ē? ʻOi. Ha ko e foʻi fili ē, Palōfesa. ʻA ia naʻa ke fakatalanoa ki ai. ʻOku totonu ke tau tokanga ki ai fonua. Fili fakapotopoto. Fakapotopoto. Mālie, mālie. ʻOku fiemaʻu ia ke tau ʻange ha tali lelei ki heʻene ʻAfio. ʻOku ʻange meʻa ko ē ʻoku fakaʻamu ki ai e Tama Tuʻi, ʻange e meʻa ko ē ʻoku mokoi ki ai. Ko te ʻai pē lea fai, ʻoku ne fiemaʻu ʻe ia ha taki lelei, maʻa ʻene kōmiti, ko e executive ko ē te nau fakalele fonua ko ē. Kakai lelei ke nau fakalele fonua. ʻIo. ʻE fuʻu lahi ʻetau longoaʻa. ʻE teʻeki ke u fanongo ha fonua te u kala te pehē longoaʻa pehē. ʻE mahalo pē naʻa fuʻu kei foʻou kia tautolu. Kei foʻou. Kei foʻou mo e taʻemahino. Fāʻeleʻi, hūfanga he fakatapu, e faʻahinga mahino ko ia. Ke fakalele ʻaki e fonua. Ko e meʻa pē eni ia ʻoku ou nofo ʻo sio ki ai. Ko eni tau ʻosi maʻu ʻe tautolu ia ʻe he kakai. ʻA e foʻi kau tama ko eni. ʻIo. Meʻa pau pē foki ke tau tatau mo Tonga mahala. Pehē eni, ko e anga eni ʻeku sio, ko eni tau ʻosi maʻu he kakai. ʻIo. Fili pē ʻo toe kau mai kau nōpele ai. ʻA ia ko e ʻuhinga foki eni, toe kau mai nōpele, ko e toe mapaki e toko nima ko ē pe toko fā ko ē. Ē? ʻA ia ko e, ʻa ia ka hangē ko hoʻo fakatalanoa. ʻA ia kapau naʻe ʻikai ke toe mapaki e toko nima, ko e anga ʻetau talanoa, ē? ʻE maʻu leva e foʻi toko 17, ē? Ko ia. Pea ko e fakaʻamu foki ia ko ē ʻa e kau tama ē, ko e fakaʻamu foki ia ʻa e kau saupulu ko ē he 2010, ē? Ko ia. Ko ʻenau fakaʻamu foki, ko e faʻahinga fika, ʻoku sai pē ka ʻoku toe taʻesai. He ko e foʻi fika foki naʻe pehē ʻe ʻAhokātoanga. ʻOi. Kapau ʻe toko 17 e kau fakafofonga kakai te nau mālohi he toko hiva. Ē? ʻOi. So ko e anga ia ko ē ʻa e foʻi fika. Ka ko e Fale Alea foki ʻa Tonga ia, ʻoku tauʻatāina, ʻoku ʻikai ke pehē ke fakapaati foki, ʻa ia ʻoku tauʻatāina, ʻoku ʻikai ke pehē ia, toko 17 ʻe mālohi ia, ʻikai. He ʻoku malava pē he ngaahi ʻuhinga kehekehe, ke ʻalu ha niʻihi ia mei he toko 17 ki he toko hiva. ʻA eni ʻoku ou tau kei fihi ai pea tau pehē, mou nofo maʻu hē, ko e hā e meʻa ʻoku mou toe ʻalu ai ki hē pea ʻai hē ko e kau fakafofonga e kakai. Ē? Ko ia. Ka ko e foʻi Fale Alea foki ia, naʻe ʻikai ke pehē ke faʻu ia ʻe Tāufaʻāhau ke ʻai ke pehē. Nofo pē kau houʻeiki nōpele hē, nofo pē ʻe fakafofonga e kakai, pea mou tauʻakinele pehē. Ē? Ko ia. ʻO kauhala, ʻo takitaha ʻalu hono kauhala. Naʻe faʻu foki ʻe Tāufaʻāhau ia pehē, hangē ko e moto ko e fofoanga. Lau e ua ko e taha. Ko ē mo ē, ʻoku malava ke na taha pē naua ko e foʻi kupu pē taha. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi ko ē ʻoku kei fetōkaki holo ko ē he talanoa ko ē ki heʻetau Fale Alea. Ē? ʻIkai ke, ka ko e poini, ko ʻetau toe foki mai pē ki hangē ko ʻeta kaveinga, ko e fili fakapotopoto. Fili fakapotopoto. ʻI he fili palēmia, ʻoku mahino eni ko e toko ua eni ʻoku na pue atu ki he palēmia he uike ni. Ē? Pea ko e foʻi meʻa foki eni ʻe taha ʻoku ou nofo siʻaki ai, mahalo ʻoku nōmolo pē foki e ngaahi fonua ko ena ʻi māmani pē. Ko e teu pē foki e fili pē ki he ongo tama ē ke na toho ke ko hai ʻe fili e kakai ke palēmia mo e meʻa, ē. Ka ko e foʻi, ko e nofo pē au ʻo sio he kaveinga ko ē ta talanoa ai, ko e drugs, ko e hā e solution ki ai. Mālie. Sai. Ko e folofola ko ē ʻa Tupou Ono. Mou fili fakapotopoto. Ē? Fiemaʻu e tali ia ki ai. Ko e fili ko eni ʻoku fai ko eni ʻa e teuteu ko hai ʻe ʻalu hake ʻo palēmia, tau poupou kakato pē ki ai. ʻIo. Pe ko hai ʻe palēmia. ʻOku ou fakanofo au ʻo sio ki he foʻi meʻa ko eni. It's time to bring a new blood, new people, yeah, new idea, ē? Ke nau ō mai ʻo toʻo e fohe. Ē? He ko e ui, ko au pē ia mo sio vaivai. Ko e taimi pē ke ō mai ha kakai foʻou. Pea kapau ʻe toʻo mai ha kakai foʻou meia tautolu e kakai ē, Palōfesa. ʻO mai ʻo fakalele fonua. Tau hanga leva ʻo fai ha ngāue ke langa e fonua. Ko e foʻi lea ko eni, ko e ngāue ko e masiva, ko e ʻofa ke masiva ko e meʻa. Ē? Ko e meʻa ko ē naʻe fai pē ʻe Tongi mei muʻa. ʻIkai ke toe, mālie, mālie ʻa ka. Poate, ko e poate hono langa ko eni poate ʻa Tonga ʻe Havelu mo meʻa. ʻA e ʻū poate, ē. Ē, ʻū poate. ʻE fai pē ʻe tukuonga ko Moufa. Kei palēmia e tama. Ē? Bona. Poate. Ko e niu ko ē naʻe tō ko ʻuto, ē? ʻIo. Naʻe hāʻele, ko e meʻa e tama ʻo fai e ngaahi fekumi ko ia ke ʻaonga ʻetau niu. ʻIo. Aʻu ki Siaina, naʻe tuku ē naʻe. Ko e foʻi lea ʻoku ou fakanofo fakatokangaʻi ko e pē ko ʻetau ʻofa ke masiva mo e meʻa. Tau ʻofa ke masiva. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ē ko e toki ʻai ke tuʻutuʻu hake ha paati ko eni he ʻaho ni ʻo talamai. Ko hono ʻai ē ko ʻetau ʻofa ki he kakai. Naʻe talu pē mei muʻa. Kapau te tau huki pē ko e ngaahi palēmia ko Solomone Ata mo meʻa. Ē? Haʻu pē mei muʻa, naʻa nau fai pē ngāue ke langa e fonua. ʻIo. Ka ʻoku ʻikai ke ongo lelei kia au e fanongo ke, Bona, bona, ʻio, ke toki, ke ʻai he paati mo e hū mai e toʻu fili tau mai. Ko e ʻofa he kakai. ʻIo, he ko e meʻa ʻoku teʻeki ai ke langa ha taha ia ʻi Tonga ha meʻa ke langa e fonua. ʻOku talanoa hangē ko e industry mo e meʻa. ʻIkai. Ke langa ke ngāue e kakai. Ko e meʻa ia maʻu ai, ko e langa ia e fonua, ē? Ko hono langa ia e fonua, ke ʻai ha langa fakalakalaka, ʻa e ngaahi ngāueʻanga. ʻIo. Ko e ngaahi meʻa pehē. Ko e langa ia e fonua, ke tuʻu hake ha palēmia fai e meʻa ko ia. ʻIo. Mo e ngaahi alea. Ko e ʻuhinga pē foki, fakakaukau ko ē ko e taimi naʻe palēmia ai ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, ʻa Tāufaʻāhau Tupou Fā. Naʻe sio taka e tama ia he meʻa alea ki muli, ʻa e fonua ʻi ʻIulope. ʻA e ngaahi meʻa, ko e ʻaho eni ko hotau potu tahi teʻeki ha ika pehē ia he potu tahi Tonga. ʻIo. Te pehē ke tuʻu mai taha ia ke ne aleaʻi e meʻa ko ē ke māketi ki muli. Ē? ʻIo. ʻIo. Ka ko ʻetau fakaʻamu ke fili fakapotopoto he foʻi toko 15 ko eni ka pe ko e toko 17. Fakaʻamu au ia ē Palōfesa ʻo toe kau mai houʻeiki ia. ʻO toe kau mai houʻeiki ia ke nau toe kiʻi touch up ke fakalava. Ko e ʻuhinga meʻa naʻe toe split ai e ongo tama. Ongo tama pē mei tuʻa. Ko e talanoa mei he kakai. Mālie, mālie. Why ʻoku nau toe split ai? Ē? Naʻa tau kole ke ʻomai ʻa e meʻa kotoa ki he kakai ke tau fakalele. Ko ia? Mālie, mālie. Ko ia? Pea ʻomi eni tau fakalele. ʻOku toe ʻunu leva e niʻihi ia ke toe ʻalu ia ki he houʻeiki ke fakalava mai. ʻOua ʻe pehē. Tau fai mai ka ko e kapanga ko e fokotuku ko ē. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fai ai e toe. ʻOku mālie hoʻo poini ko ia ki he tupunga foki ʻoku, ko e foʻi faʻunga ia ʻoku open, ē? ʻO ia. ʻA ia ko e fakalūkufua foki ʻoku toko 26. Vaeua, toko hiva, mo e 17. Ka ʻoku tau kei haʻu foki e foʻi fakatau fāhau, ko e ongo foʻi tēpile ʻe ua ʻoku na ngāue fakataha. Ē? Ka ko e ʻuhinga ko ʻene fihi ʻana ia e anga e vakai. Hangē ko e poini mahuʻinga ʻoku ke ʻomai. Ko ʻene fihi ʻana ia he ʻoku ʻikai ke tuʻu pē, ko e foʻi fakaʻamu foki ke ʻai ke tau ke fakalele he kakai. Ē? ʻO ia. Kae tuʻu e kau houʻeiki nōpele ʻi he fale pē ʻi ai, kae hangē ko hoʻo talanoa ʻanenai, kae toe ʻalu e foʻi toko nima ia ki hē, ē? Pea ka ko e fokotuʻu palēmia, ko e meʻa mālie hoʻo toe ʻai mai ko ia. He ko e fokotuʻu palēmia foki ia ko e natula ko e Fale Alea, ʻoku ʻikai foki ke totonu ia ke pehē. ʻAi pē palēmia mei he kakai. Ē? Ko ia. Ko ʻeku ʻuhinga ko ia ho kātoanga ki he foʻi faʻunga ko e Fale Alea, ʻoku ʻikai ke tala mai fakakonisitūtone mo fakalao. Ko e anga pē ia ʻetau talanoa, ʻetau pehē, pea naʻe pehē, naʻe tō folofola ki ai ʻa Tupounima ke tuku ki he kakai. Ka ko e foʻi tō folofola foki ia, ʻoku ʻikai ke hoko ia ko e lao mo e konisitūtone. Ē? Ke pehē ke toʻo ʻaupito. Ke toʻo. He ko e meʻa foki ia kapau ko e moʻoni ē, naʻe ʻikai ke u ʻiloʻi fakapapau au pe naʻe tō folofola pē ʻa Tupounima ko e ʻū talanoa foki. ʻIkai ke. Ka ko e poini foki e konisitūtone ʻoku pehē mai pē ia. Ko e tēpile ko ē mo e tēpile ko ē, ʻo aʻu ki he ʻosi ko ē ʻo e 2010. Tēpile ʻa e kakai mo e tēpile ko ē, ʻoku fili mei ai e palēmia. Lōua, ē? ʻIo, lōua. ʻOku ʻikai ke tala mai he konisitūtone mo e lao ʻai pē palēmia. Ko e anga pē ia ʻetau fakaʻamu. Sai. Ko ʻetau haʻu leva ki he meʻa pehē. Ko e hā e meʻa ʻoku fakalao mo fakakonisitūtone? Fili mei hē, fili mei hē. Ko e hā e meʻa ʻi he anga ʻetau fakaʻamu? Tau fakaʻamu ke ʻai pē mei hē. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa pehē he lao mo e konisitūtone? ʻIkai. Ka ko ʻeku lave pē ʻaku ia ko e poini mahuʻinga ʻoku ke ʻomai, kapau ʻe tuʻu maʻu pē ʻa e houʻeiki. Ē? ʻO ia. ʻE lava ia kapau te tau liliu e konisitūtone mo e lao. Mai, ē? Mai. Kapau te tau liliu ia, ʻe hangē leva ko Pilitānia. ʻOku nau fale makehe, ʻikai ke ʻi ai e fiemaʻu ke fale makehe, ka ko e meʻa foki ʻoku lava ai Pilitānia, he ʻoku ʻi ai leva ia fale makehe nautolu, pea heʻikai ke fili mai ʻa e palēmia ia mei he fale ʻo e houʻeiki. Ē? House of Lords, House of Lords, House of Commons, ē? Ka ko ʻene, of Commons. Ka ko ʻene haʻu ko ē kia tautolu, kapau ʻe pehē ke ʻoua ʻe kau ʻa e houʻeiki, kuo pau leva ke tau ʻai honau fale ia ʻo nautolu. Ko e ʻuhinga he ko ʻene fea ia. Ke nau ʻalu hangē ko e House of Lords. Te nau ō leva nautolu ko honau fatongia ʻo nautolu kehe. Ē? ʻIkai ke. He ʻoku fakaoli foki e ʻaho kātoanga ke pehē. Nau nofo hē, kae ʻoua te nau palēmia, ka nau fili pē ke palēmia e tafaʻaki ko ē. ʻOku hangē ko e fakaoli e Fale Alea ia heʻene tuʻu pē. Ka ʻoku ou tui ko e tā ʻi vā, mo e tā vā ʻi tā, ʻoku toe e tā miniti ʻe 5. Ka te u toe fakafoki pē ke hoko atu mo fai ha fakamāʻopoʻopo ki heʻeta polokalama. ʻA ia ko e foʻi kaveinga ʻe ua ka ʻoku lahi ʻaupito, kei toe lahi mo e ʻū meʻa ia ke ta fakaloloto ki ai. Ē? Mahuʻinga ʻaupito. Pole ʻaupito meʻa ke fakatalanoa ki ai, ʻe Palōfesa. Sio, ʻoku ou fakatokangaʻi he fakatalanoa, ʻoku tau ʻikai ke ʻi ai ha konga pehē, ke pehē kuo ʻosi foaki kakato, ē? ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha totonu ia mei he, ʻIkai, ē? ʻOku teʻeki ai ha meʻa pehē he konisitūtone. Kapau te ta foki mai ki heʻeta kaveinga. Ko hono toe ko hono toe tuʻuʻi pē ʻa e fakakaukau ʻoku fiemaʻu ʻa e drugs ia ke taʻofi ʻi Tonga. Mālie. Ē? Pea ko e kiʻi meʻa ko ē ʻoku ou fakatalanoa atu ai ki ai. Naʻa ku fiefia ʻaupito he fakatalanoa ki he tamaioʻeiki ni. Mālie. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ko ē ki ai ē Palōfesa. Ko e sio ia mei he aʻusia. Pea mo ʻene, ʻoku ʻikai ko ha mahamahalo. ʻIo. Ko ʻetau pehē ko e hake ʻa e drugs ki Tonga, ko e haʻu ia heʻetau fakamuimui ko eni ʻo ʻoatu pē ko eni. ʻIkai, moʻoni ʻaupito. Ē? ʻOku fakafufū pē foki e haʻu ʻa e drugs. Ka ko e sio eni ʻa e tamaioʻeiki. ʻA ia ʻetau pōta ko e tahi. Moʻoni. Pea naʻe sio ia ki he iote mo e. ʻIo. ʻA ia foki te tau pehē ʻikai ko Vavaʻu foki ko e tokolahi. ʻA ia sio mai ia, sio moʻoni pē Fuatalefisi. ʻIo. Naʻe ʻoku pau ki ai e ō ia mamata e tofuaʻa mo e meʻa. Ka ko e fehuʻi ko ē naʻe pehē ʻe tama. ʻIkai ke ʻilo ia ʻe he tokolahi. Ko e founga ko hono ʻave ko ē drugs ko ē ngaahi fonua ʻĒsia mo e meʻa. Ko e vave taha. ʻIo. ʻA e iote. Pea ko e hā e meʻa ka taʻe, ko e lahi pehē ko ē ʻa e efuefu ʻi Tonga mo e ʻaisi, ko e ʻalu, ko e peseti ē. ʻIo. Peseti ʻe 85. Ē, ki ʻolunga. Ko ʻene fou ē. ʻIo. ʻE iote. ʻIo. Pea mo e fili fakapotopoto pē, fakaʻamu pē he kiʻi polokalama ko eni, ē Palōfesa. Ko ʻetau fakaʻamu pē ke fili fakapotopoto. Mālie. Ko e meʻa naʻe mokoi e tama ke fili fakapotopoto. Fili ha taha ʻoku feʻunga ke taki pea ʻoua toe longoaʻa e fonua. Ko ʻetau foʻi foki tautolu he tau laʻu mo e meʻa ko ē, ʻoku ʻikai ke necessary ia ke fiemaʻu. ʻOku ʻikai ke tau toe ʻai fakafaʻafaʻahi e meʻa ko ē. Mo e faitotonu. Ko e foʻi kī ʻe taha faitotonu. Ka ʻanga pē foki ia pē ʻoku ʻalu ke hifo hifo ʻa Kepaleli pe ko ʻAngelo mei langi ʻo palēmia ʻi Tonga kae tonu meʻa kotoa. ʻIo. ʻOku ou fakafiefia ʻaupito, ʻoku ou tui ko e aofangatuku pē ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ʻa e kātoanga ʻe lava ʻetau ʻuluaki polokalama. Pea ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi fakamālō atu ki he unuunu mai e foʻi fakakaukau ʻe ua ko eni. ʻO ke hanga ʻo fakafehoanaki ki he tō folofola ʻa e tama, ʻeku kakano e ongo foʻi fakakaukau ko eni kakano ʻaki ko e tō folofola ʻa e tama. ʻIo. Pea ʻoku tau vakai atu ai ki he mahuʻinga ʻa e anga e foʻi faʻunga ko ē ʻo tautolu, hotau foʻi faʻunga fakaetuʻi, tuʻi fakatemokalati. ʻIo. Ko e Lepupelika fakatemokalati, kau tama ko ē, ka tau tuʻi fakatemokalati tautolu. ʻA ia ko e ʻū faʻunga ʻoku mālie, ko e ʻū faʻunga naʻe fakavaʻe ʻe Tāufaʻāhau, ʻe Tupou ʻUluaki. Ko ia. Pea ko e tau kapikapi pē mo monomono ki ai ka ko e fuʻu foʻi fuo ia ko ē mo e ketoketoʻi fakakaukau ia ʻe tama ʻoku kei tokoto pē he konisitūtone naʻe ʻosi fakatemokalati pē ia ʻiate ia. Ko ia. ʻOku ʻikai ke fuʻu mahino kiate au ia ʻe tau pehē ko ē ke tau ʻai ke tau fakatemokalati ange. ʻE kuo ʻosi fakatemokalati pē ʻa e foʻi fakafaʻunga, ka ko e temokalati fakatuʻi ʻo kehe mei he temokalati fakalepupelika. Pea ʻoku tau toki kapikapi mo tau monomono ki ai. Ka ʻoku ou fiefia lahi, te u toe ʻoatu pē, kapau te ʻi ai ha meʻa ʻoku ke toe tokanga ki ai, ke fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama, ka ta toki tatau ʻo ta FM, ʻo ta ʻalo ki heʻetau kau mamata, mālō hoʻomou kau mai mo e fakalea mai. Mālō ʻaupito, Palōfesa. Kuo ʻosi maau mālie pē e fakatalanoa naʻe fai ki ai ʻeta vahevahe. ʻOku ou fakamālō atu pē ko e polokalama ni. Te lave pea te kau he polokalama ko ē. Lolo fuofua taimi foki eni ke u kau ai he polokalama ko eni ke u kiʻi tuʻa he ope. ʻOku ʻi ai pē hono lelei ʻo vahevahe ngaahi fakakaukau, pea ʻoku ʻi ai ha ngaahi fakatalanoa naʻe tō ki tuʻa mei hoʻomou meʻa mai, ʻe anga pē ia e fakatalanoa ko ē ki ai ha ʻuhinga ia ki ai. Ko e kaveinga fakafoki pē. Fiemaʻu pē ha tali ki Tonga, ke taʻofi drugs ko ia ko hotau kakai. Ua, ke tau fakaʻamu pē ke ko hai ʻe fili, ke fili ko eni ʻo pea fai ke ne taki lelei fonua, pea ke tau toe longoaʻa. Mālō ko ia pē, Palōfesa, mālō. Mālō ʻaupito, ʻa e kātoanga, pea ʻoku ou tui ko e fuofua polokalama eni ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau, ʻoku ʻomai ai ha tauhi fonua, ko e tehina ʻo e ʻEiki Nōpele, ʻEiki Nōpele Vaea mei Havea Lahi. Ko e fuofua taimi eni pea ʻoku ke haʻu ʻo tā e ʻuluafi ʻetau polokalama ko ē. ʻI ai pē fakaʻamu foki, fakaʻamu foki e polokalama ʻe ʻaho kātoanga ke vilo mai ha kau tauhi fonua. Pea ko eni, ko eni ʻoku hanga kamata mai. Pea mahalo ʻe feʻunga ai pē ʻetau lelelele ko eni, foʻi tauhi fonua ʻe taha ko eni, ko e Hulihuli ʻe Tahiʻitoa, ē? Hulihuli ʻe Tahiʻitoa, ē? Ka ko e fakafiefia ʻi he malava ke tuku e taimi, pea ʻoku mahuʻinga, he ko e fakaʻamu ko ē ʻa e polokalama, he ʻoku ʻi ai kehe ʻa e ʻomai ʻa e kau tauhi fonua, ʻoku ʻi ai kehe ʻoku ʻomai e kau matāpule, pea mo ha toe faʻahinga fatongia kehe. He ko ʻeku ʻuhinga ʻe ʻaho kātoanga, he ko e ngaahi tuʻunga kotoa ʻo e ʻaho ni fakasōsiale, ko e toki fakatupu mai pē. Ē? Ko e faifekau toki fakatupu pē he ʻomi ʻa e Kalisitiane. Ko e palōfesa toki ʻomai ia mo e meʻa, ko e tangata mataotao he hā. Ka ko e ngaahi lakanga motuʻa e fonua, naʻe talu mei tuai mei he kamataʻanga. Pea ʻoku kau ai e tauhi fonua, mo e fatongia, hoʻo fatongia taki, fatongia he lotu, fatongia hotau community, pea ko e vahevahe mai ko ia, fakafiefia ʻaupito ia ki heʻetau Loʻau, pea naʻa ke kau hono kamata e Loʻau. Ko ʻetau talanoa ko eni naʻa ke kau mai mo e niʻihi ki heʻene palani hono kamata e Loʻau. ʻOku fakafiefia lahi ʻaupito. Ka ʻoku ou tui hoku mei heʻetau kāinga, te ma tatau atu hē. Fakamālō atu, pea te ma toe hoko atu, te ma toki hoko atu ʻi he taʻu foʻou, 2022. 22. Naʻe hala ʻi he polokalama ʻaneuhu naʻa ku tala ko e 2020. He ʻilo pe ko e hā e meʻa naʻa ku fakalea ai e 2020. Ko e 2022. Te ma toki hoko atu ʻema polokalama, te ma mei ʻoatu fakauike tolu. Mālō. Pe fakauike ua. Uike tolu, pe fakamāhina ʻi heʻema hokohoko e taʻu foʻou. Ka mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā, ka tau toki vakai.